Kiambote kenu mpangizame, ngudizame masemame, ndomba ematoko. Mono madi ya masamba manga sengenena. Ngizi didi ya kampasi, yamoke na impangizame, yaleke ame. Wana makento, yeto, wana makento, ngizi moke na yeto. Kadito magwanga kaka yeto wa kento, sola tu sola ngumaya kala. Gwa kaka fumnanwa. Uno yaka lavoke na njimbu kwa kikunzo lako. Uno yaka lavoke na ekalo kwa kikunzo lako. Uno yaka lavoke salanga kwa kikunzo lako. Uno yaka lavoke na enzoko kanilupa ngulualo. Kikunzo lako. Nge mwana ndomba. Nge utazolavo wabaka kaka yakala nduna unakala ya onto no nduno salanga. Nge kia kusalu ike. Ngeye ekalu dia kuidiei. Ongeye esalu kina kiambote utavavila mwana yakala ngeye kia kuikei. Kaninchuki zampa ambeza kuzezo kangako. Oteka kwa nkatoko, kuzetekako. Wau, ngeye utavavavo, utazolavo, wazola kaka, ovo, yakala ngeye fete tambulila, yakala nduna una njimbu. Njimbu yani, mundo salange njimbu. Ke njimbu kozi salangu mundo. Ngeye kina vozolele, yakala kakala ekalu. Kakala ye njimbu. Ngeye mpe fete kala ekalu diako. Ngeye mpe fete kala njimbu zako. Wange kune njimbu ko. Kune ekalu ko. Kwa tuungi diko. Kanji utavuva mono yakala voke na njimbu ko kikunzo lako. Wana makalampe. Sola sebeta kutu sola. Yeto kina votusaki die sola kanti ekinga na kitewanga. Okoko kuzingilanga mnanzungu. Visi kutombo langa. Idiao dinavo. Yeto wana makento sendonga tutafunta. Kadi sola kuingi. Ngeye wakinu kunanzwangu wako. Kuze tekako. Kuze salako. Kaninchuki zazizangatu kuzezo kangako. Kanti luzingu la mwana ngani utakuza kafete kalaka ke njimbo. Obeta kuzola kutu. Wana tekatala nteto tadi dio kunchongia malo. Ya teku na zulu. Basu wa talantete. Omwana yakala oketa kuzolela kia malo keta diata. Di papa kavuete mu malo. Kukuntambulu ilako. Kanti voka kalaka kamukalo. Kanikangeko keta boge. Nani mono? Fukiambi. Fukiambi. Njimbu muntu vanga ngazo. Mpasi mwana yakala ndo ayunange uta lote ndozivo. Kakala njimbu. Njimbu zazina. Salake sala ngazo. Ongempi wa mwana nkento. Kala ngolo zazina. Voku ze salako. Kala ngolo za teka. Vuku ze tekako kanikiboi vanga kyo. Kanti yeto unu kia kieto wana makenti yeto wana ndumba. Katuzoele tekako. Ya tuule mazo vantungenda teka. Maza mpasivo. Mono ndumba mpile yae. Kanti mayaka la tumena njimbu. Imama na yeto tuzolele. O yeto ke tuzolele vanga ngoloko. Kanti mayaka la kaka tuta kwenda sodi. Fukiambi. Funta, tukala funta. Idinavo, ekingana eki. Ukoko kuzingilanga mnanzungu, visi kutombo laka.